teleskope. Zdravo, Henry, dječače moj. Kako se osjećaš večeras, teleskope? Bajno sam, hvala, Henry. Ovo je svakako savršena noć za gledanje zvijezda, zar nije? Samo pogledaj ovo savršeno čisto zvijezdano nebo. Wow, prekrasno je, teleskope. Sigurno ima na milijarde zvijezda. Ima ih na milijarde bilijuna, Henry. Milijarde bilijuna zvijezda? Uf, to je zaista mnogo. Kako li ih samo sve uspiješ pratiti? Sjajno pitanje, Henry, dječače moj. Tražimo zvijezde koje su grupirane zajedno. Te grupe nazivamo sazvježđima. Zatim im damo imena da ih ne zaboravimo. Evo, pogledaj ovdje. Ovo ovdje se zove Orion, lovac. Zdravo, Henry. Ovo je Ursa Major, veliki medvjed. Zdravo, Henry. A ovo je Taurus, bik. Zdravo, Henry! Zdravo svima! Wow, to je tako zanimljivo, teleskope. Tko li se dosjeti svih tih imena? Tko god otkrije sazvježđe, Henry, taj dobiva čast nadjenuti mu ime. Jesi li ti ikada otkrio sazvježđe, teleskope? Volio bih da jesam, Henry. Svake noći, već godinama, tražim, ali nisam imao sreće. O, kada bi barem bio tu astronom da mi pomogne. Što je astronom, teleskope? Astronom je osoba koja proučava zvijezde, planete, mjesece i ostale nebeske objekte. To mi daje sjajnu ideju, teleskope. Mogao bih postati astronom i onda možemo pronaći novo sazvježđe. To je veličanstvena ideja, Henry. U redu, teleskope, provjerimo što ćemo pronaći. Zdravo, mjeseče. O, pa zdravo, Henry. Divno te opet vidjeti. I tebe, mjeseče. Bi li mi mogao pomoći? Upravo tražim novo sazvježđe. Jesi li možda vidio koje? Vidio sam satelit, svemirsku postaju, čak i neke meteore, ali bojim se da nisam vidio ni jedno novo sazvježđe. O, ne brini. Hvala, mjeseče. Nema veze, Henry. Noć je još mlada, a na nebu je još gomila zvijezda. Upravo si, teleskope. Nastavimo tražiti. Zdravo, Marsu. Zdravo, Henry! Zdravo, kometu. Zdravo, Henry. Zdravo, Eneloe. Zdravo, Henry! Nema smisla, Henry. Pretraživali smo nebo cijelu noć i nismo pronašli ni jedno novo sazvježđe. Možda bismo trebali prekinuti. Nemoj odustati tako brzo, teleskope. Imamo još jedno mjesto za provjeriti. Wow! Što je to, teleskope? Je li planet? Ili meteor? Je li to čudan izvanzemaljac s planeta Blibić-Blobić? Ne, nažalost ne. To je samo mrlja na leći, Henry. Mora da se uprljala od svog ovog gledanja u zvijezde. Ne brini, teleskope. Ja ću ti to očistiti za tren. Hvala, Henry, ali budi oprezan. Moja je leća veoma osjetljiva. Evo, pobrisano. Henry, brzo, pogledaj. Nećeš vjerovati što smo upravo pronašli. Wow, to je sjajno, teleskope. To je posve novo sazvježđe, Henry. I izgleda baš poput mene. U tom slučaju proglašavam ovo super sjajnim Henryjevim sazvježđem. Dan kad je Henry upoznao teleskop, sa svima on se smijao. Dan kad je Henry upoznao teleskop, s prijateljima zabavio se. Henry! Moja mama me zove, teleskope. Moram ići. Bilo je lijepo poznati te. Zadovoljstvo je bilo moje, Henry. I hvala ti što si mi pomogao pronaći potpuno novo sazvježđe. Nema na čemu. Ugodna večer. S Bogom, Henry! S Bogom. Stižem, mama.